Grønlandsbanken Senior GM 2022. Assammikarsarnermi arnat angutillu inersimasut nunatsinni pissartanngorniunneranni ullumikkut tassa tallimanngornermi unamminerit aappaat aallartilluinnalerpoq. Tassani arnat unammineranni unammissapput Iligiit taavalu aamma GSS Nuumminngaanneersut. Tassa ullumikkut unamminissat sioqqullugit pointitigut inissisimaffia taanna qiviaqqaalaartuugutsigu. Tassa unamminerit marluk aqqusaareerneranni Nuuk siuartuugallarpoq sisamanik pointinnalluni. GSS ataasiaannarluni nammereerluni tullersortaasoq taavalu Iligiit aamma K-33 suli pointinnagatik nummer 3-tut aamma 4-tut inissisimagallarlutik. Aputsiaq Iligiit aallartissutigeriarutsigit taakku ataasiarlutik ajorsareerput. Finalimut angussinnaanissamut periarfissaqarniassagunik una unammineq qanoq naammassiniartariaqarpaat? Ajugaasariaqarput. GSS-imut ajugaasariaqarput taavalu aamma tassami Karpisinnut aamma ajugaasariaqarpaat. GSS aamma soorunami aamma ajugaasariaqarpoq finalerniaruni. Qanoq kisianni takoreerparput GSS kampi siulleq. Qallunaat qanoq taallugu kynisme. Qanoq. Ataqatigiissumik. Aap, imaluunniit misigissuseqanngitsumik K-33 unammipput. Målerparpassuarnik ajugaapput, quleraarfigitiinnarput. Kampi tamaaviat forsvarimi koncentrationi pigivaat, taavalu aamma forsvari iluatseriarlugu kontrattaaq. Taava Iligiit ajugaaniarunik kukkuneqanngitsumik arsartariaqarput. Takoreerparput unammineq siulleq qanoq kukkusaqattaartiginersoq qanorlu akisutigilersoq. Taava massakkut GSS målerput ukiorparpassuit mesteriusunut. Ukiorpassuit sungiusaqatigiinnikunut. Sungiusaqatigiinnikunutillu. Taamaattumik kukkunerit ikinnerpaarpaaffissaminiitillugit ajugaaniarunik arsartariaqarput. Tassa Iligiinni pikkoreqisoq Ajaja Silassen qularnarpoq ajoraluartumik uani unamminermi isersimasinnaanissaa, tassa tuimi nukiinik ippigisaqarpoq. Ajaja tamakkiisumik imaluunniit arsanngitsuugissagaluarpat Iligiinni tamanna qanoq isumaqarpa? Isumaliorujussuuvoq. Ajaja takutippaa aamma kampi siullermi qanoq akiuutillaqqitsiginerluni. Taavalu aamma saassussinermi qanoq tunioraallaqqitsigiluni. Nammineq måleqattaartuunngilaq kisianni arsarneq aqullugu assigiinngitsunik aftalenik sanalluni. Sangutitseqattaarluni forsvarinik ilani sullittarpai. Taamaattumik maqaasisorujussuussavat uani arsassanngippat. GSS målerpassuarneq uani unamminermi siuariassagaluarpat unamminerup sinnera soorlu Iligiit tungaanni qiviaqqaarutsigu. Unamminerup sinnera Iligiit taava qanoq siunertalimmik atorsinnaavaat? Misileraasinnaappoq taava inissinniunnerni atugassaminnik misileraaffigalugu imatuunngitsoq suna tamaat tunniutiinnarlugu kisianni misileraaffissatut sioqqaaffigisinnaavaat aamma soorunami taamatut kinguaarussuassagunik aamma mentalikkut imminut suliarissapput qiimaneq piginiaannassagunikku tunniutiinnaratillu arsassagunik. GSS aamma målerpassuarnik siuassagaluaruni unamminerup sinnera qanoq atorsinnaassavaat taakku? K-33 takuarput taamaalisut kisianni qanoq taanna oqaatigisara misigitsaattumik arsarput. Massakkut aamma uani taamaalisut siuarujussuassagaluarunik. Forsvarimi koncentrationi taanna piginnaavillugu. Taavalu angrebimi taakku aftaletik malerujuuginnarlugit. Sungiusarsimanertik akilerlugu. Ukiut tamaat taanna sungiusarsimaneq. Qujanarlu taamatut nassuiaateqarsinnaagavit, taamaasillugu unammisut piareerivissut iserfigisinnaanngorpagut. Qujanaq. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Yes, oqaatigineqareersutut tassa arnani massakkut GSS aamma Iligiit malinnaaffigisussaavagut. Aamma Noah aatsaannguaq oqaloqatigiinnissinni oqaatigineqartut ilumoorput assortugassaanngillat. GSS ukioq manna aasiit piareersarluarsimasorujussuulluni unammersuarnermi tassa maanna peqataavoq, aajukualu arsartut taakku qanorsuaq paarlakaajaassinnaavaat Akuleriit arsarnerup iluani sakkortussusaanni ilumut annerusumik sunniuteqanngitsumik. Aili Pedersen ippassaani unamminermi siullermi arsarusussuseqarpasittorujussuulluni, arsarluarpoq aamma assersuinermi sulilluartorujussuulluni. Arsarluarnerpaatut aamma unamminermi toqqarneqarpoq. Tassa Aili ukiorpaaluit håndbolderusungaarnikuulluni tuiminillu akornuteqarluni arsarsinnaanikuunani kiisami ukioq manna peqataagami perliliivilluni paanimiippoq. Nummer 14 kiatilik Aja Silassen qularnarpoq. Uani unamminermi unammeqataasinnaanissaa Akuleriit aqutsisuat Erik Jensen aamma ukiorpaalussuarni Sisimiuni SAK-mi sungiusaasutut suleqataanikuusoq. Aamma naalakkersuinermi suliaqartatut ilisimalluagarput. Akuleriinni aqutsisuusoq ilisimatitsivoq tassa Ajaaja ajoraluartumik nalorninartorujussuusoq aamma kissassernerani takuarput tallimilluunniit taalatinniarnera ajornartorsiutigivaa takussavarput, ilumut kissavissorluni talini atuutigisinnaassaneraa. Taava tassa Akuleriit amigaatigisorujussuussavaat uani unamminermi peqataasinnaanngeriataassappat sukasaqatigiillutik maannakkut nilliaqatigiissamaalerput. Tassa ilumoorpoq Ajaaja amigaataasorujussuussooq. Ilaminut periarfissarsiissilluartarami. Uggorinaarpara uani unammersuarnermi pillorissaasumik ersittoqanngimmat tassa ulloq ikittuarannguup unamminerit sakkortuut ingerlanneqartaramik timeqasulernerani, ujallut ajoquseqqajaalertaramik iluassagaluarpoq immaqa klubbinut tamanut tassami peqataasunut tamanut assigiimmik saaffigineqarsinnaasumik piareersimasoqartuuppat. Suu tassa siornatigut nunanut allanut unammisartut pissartanngorniunnerit kinguninngua sungiusaqatigiissatillugit assersuutigalugu nunanut allanut unammisartut pillorissaasuat kangiartuisartuat Pia Tuus unammersuarnerni sungiusaqatigiinnissaq sioqqullugu unammersuarnerni najuuttarpoq. Taavalu unammisartut pisariaqartitsiffianni ikiuutipallattarluni. Ilaatigut immaqa ajoqusernerit annertusinnginneranni taamatut pillorissaasut iliuuseqarnerisigut ajoqusernerup annertunerulerfissaraluaq unikaallatsinneqarsinnaavoq. Håndboldligami dommeriusartut Daniel Møller aamma Rasmus Nedergaard uani unamminermi dommeriussapput. Ippassaq aamma angutit unamminera sakkortooq aqulluartorujussuugaat. Pissanganavissoq. Takussuarput unammineq aallartilersoq qanoq ingerlassanersoq. Akuleriit aqagu K-33-mut unammisussaapput. Suu. Uani unamminermi ajorsassagut tassa pinngitsooratik bronzennanniunnermi unammisussanngussapput. Taava sapaatiuppat bronzennanniunnissamut aqagu unamminissaat K-33-mut kissassernertut atorneqarsinnaavoq. Aamma nukinnik sipaartoqariataarsinnaavoq. Takussavarput unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq. Ilimanarpoq Akuleriit assersuinermi saassussinermilu paarlaattoqartitsisarlutik ingerlaarumaartut. Takusinnaavarput nummer 14 eqqartugarput Ajaaja. Isersimaqqaartunut ilaavoq. Misileqqaarniarsimarpasippaa. Takussuarput. Aamma aappaatigut eqqarsarnartoqarsinnaavoq, ippigisaqalaareersut arsartinneqarnerat. Ilaa. Imaassinnaagami ajoquserneq ajorneruliinnartoq. Taamaappoq. Aammali imaassinnaasarluni ippigisaqaraluartut timi kissalluariaraangat ippigisartik malugerpiarunnaartarlugu. Nilloraangami. Apeqqutaaginnarluni timi nillorpat sumut killissimassanersoq. Ilaa, taamaappoq. Nivi Petersen. Andrea Heilmann. Taanna aallartissutiginngajuttorujussuugaat. Isertitseriarneq siulleq. Andrea Heilmannimut apuutikulasorujussuuvoq. Aap, aamma aatsaat tamatigorluinnangajak. Misilippasinnginnamikku. Kaasarfimmiorerpasippaat. Immaqa sattaaserlutilluunniit aamma iluatsissinnaavaat. Tassa iligiit taamaassinnaasarput aamma eqqaamaniarpara angutit nunanut allanut unammisartoqarnerat aallarteqqaarmat aamma tunioraateriaaseq inummut aalajangersimasumut isertitseriartitsisussanngorlugu aallartissutigisarnikuuaat. GSS-ermiut marloraarput. Najaja Lyberth uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Uku sukkaqimmata iligiit sanimut nikerartarnerat aammalu sanileriit piareersimaqatigiinnissaat pisariaqartorujussuuvoq. Utipallattarnissarlu aamma arsaq annaagaanni. Panu Grønvold. Panu qanoq misigisimassanerpoq, ukiorpassuit arsaqatiginikuusaminnik massakkut unammivoq. Immaqa qiasunngulaarsimassooq. Ikiuna HK-mut ajunngivissumik apuukkaluarpaa, Paulinulli apuutivinniarnera iluatsinnagu. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Tassa maluginiarpara uani aamma unammersuarnermi GSS-ikkormiut piareersarluarsimasut tassa arsamik isertitsiniarneq tamaasa arlaannik systeminik tassa ammaaniaanermik aallartitsiuaannaavittarput taamaasillutik periarfissanik pissarsisarlutik. Holdini allanut taanna takussaavallaanngilaq. Aja. Kusanavissumik akulloqqulluni isertitsivoq. Aali pigisaqarneragaat. Ila. Immaqaana taktikkerlutik anniartuusaartissimaneq. Ippigusuttukasiuvoq. Sasha Zeeb, ai, aamma isertitsivoq. Oqilasoortaqarput ukua iligiit SAK-minngaanniit peqataajartortut siorna aamma unammersuarnerit Ilulissani ingerlanneqarmata takutitsilluaqattaaqisut. Ilaana. Finale angunngikkaluarlugu taamaattoq inersimasunut appakaannerminni aallartilluartut taasariallit oqilasoortaqarput, taamaattumik GSS-ip arsaq annaagaagagu siumut arpapallattarnissaat uani unamminermi ilimagisinnaalluarparput. Tassa aamma ingerlalluaannariaruni uku iligiit imminut upperinertik attatiinnarunikku unammineq aamma una pissanganarsereeraannaavoq. GSS-ikkut unamminermi siullermi takutitsigaluartut aamma imaanngilaq ajorsartinneqarsinnaanngitsut. Takussuarput. Aamma GSS-ip iligiit namminneq arsarnermut sukkassusisartik namminneerlutik atisinnaagunikku uku unammisamik sukkassusaat imatut tunioraannermi. Aja, iluatsingajavikkaluarpoq aasiit. Namminneq sukkassusertik aqussinnaasartik atisinnaagunikku taanna iluaqutigissannguatsiaqaat. Panu Grønvold iserteriakkani iluatsinnagu. Tassa iligiit suna systemi ingerlanniarsimaneramik GSS-ikkormiut Najai titarnerit killingani inissikkamikku. Rundgangerput. Uu, Nivi. Akunnattuulaaraluarluni. Iligiit målimiittuata Maja Motzfeldt Skovgaardip ajunngivissumik aasiit asseraluarpaa. Ila, Nivi Petersen. Assigisaqattaartaqaaq. Nivi sakkortulaartukasiugami aamma straffemik itigajuilaartartukasiuvoq. Tassa ingerlatiinnangajak Ajaaja taarsertippoq. Aamma ajunngilaq unamminermi tullerni imaluunniit sapaatiuppamut sipaarneqarsinnaavoq Ajaaja. Eqqarsarluarnerussuuvoq taanna. Uani ajugaasinnaanngikkunik pisariaqanngilaq ajornerulernissaanik arsartissallugu. Nivi. Imminut ilisarisimalluaqigami GSS-ikkormiut. Tassa utipalluttanngikkunik iligiit, inissipalluttanngikkuni ilimagisinnaavarput tassa una, unammineq naallugu taamatut sukkasuumik isertitseqattaassasut GSS taanna ilisarnaatigilluaramikku. GSS-ikkormiut. Taanna aamma Aputsiaq Jonathansenip ilimagereerpaa unammineq naallugu taamatut målit nikiassutaasut apeqqutaatinnagit unamminerup iluani tunioraateriaatsit atugassat taakku iluatsinniaqattaarnissaat pinerullugu ingerlajumaartut. Panu Grønvold. Aamma. Aa, kusanaq. Tanja Christiansen. Uku iligiit arsaqatigiippallaarnikuunngikkaluarlutik assut imminut arsaqatigiilluartarput. Qanorlu aamma ukioq naallugu sungiusaqatigiissimagaluarunik. Ippassaani Nuummut målinik marlunnguanik ajorsaqqatarput. Taama tassami uffa aala aatsaat arsaqatigiilerlutik. Ane Sofiannguaq straffertussaassooq. Aamma Sakatsiarneqarmat Ikiuna Haugaardimit taanna mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nivi ataaseqareerpoq straffemi. Oj, attoraluarpaa. Attoraluarpaa. Unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Maja. Miki Petersen. Målimiittut ingerlalluaannassaguni, massakkut qasseeqqanik ukioqarpoq. Immaqa 18, 19 qiteqqukkunigit matorujussuanngortussaassooq. Aamma assut pikkorissoq. Assersuisunit ikiorneqarluartilluni matorujussuanngorpoq. Ilaana, ilaana. Tanja Christiansen. Aamma Tanja assorujorujussuaq pikkorippoq. Arnat nuna tamakkerlugu sungiusaasuat Anders Friis. Tikinniapiloorluni tikippoq, ippassaq unnukkut aatsaat tikikkami ullumikkuminngaanniit aatsaat timersortarfimmi malinnaalerpoq. Muminnermi nalilitilaarumaarparput. Muminnissaq sioqqullugu arsartunik isigisaa pillugit. Saa, Maja Pajuk, periarfissarujorujussuaq Ivana assertippoq. Kusanaq. Aamma illuatungaani Nivi Fly inissisimalluarpoq. Målmandigipput assut. Ukua arnat nunanut allanut nammisartut inersimasortaasut tullissaat piareeriartuaarput. Taamaappoq. Najaja Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa Najaja tikiserneqannginninni atorluarlugu ajornarpallaanngitsumik arsaq isertippaa. 7-4 GSS-imut. Aamma pissanganarsinnaavoq takussallugu, GSS-ip arsartut ukiorparujussuit nunatsinniiginnarlutik arsartarput. Nuna tamalaat unammineranni misilittakkatigut nunarput qimalaarlugu taavalu aamma akulikitsumik ukiup arsarfiusup ingerlanerani arsartarsimaneq. Aamma misilittakkatigut iluaquterujussuusartoq nunarput qimallugu. Assammik arsartartunngortartut takutittaraat maluginiarnartarpoq. Tanja Christiansen strafferluni isertitsivoq. Suu. Massakkut soorlu, Ivalu Bjerge, Qallunaat Nunaanni assammik arsarpoq. Nunani allani unammisartuni arnani immaqa kisiartapajaalerpoq ilaa. Joo, taava Ivana Meinke Islandimi. Aa, uffami. Taavalu ukua aamma Danmarkimi. Qangali najugaqartuusut taakku Danmarkimiiginnarlutik. Tassa, 90-it naanerani arnani Hollandermiut, nunanut allanut unammisartui qaffassaleruttoramikku, Odensemeerarnikuupput GOG-mi Olgakkut tamakku eqqaamasimassavatit. Aap. Taava massakkut Holland inissisimalluartartorujussuuvoq. Nunatsinni aamma taamatut periarfissaqartuugaanni inuusuttagut uku tullinnguuttut arlaannik Danmarkimi ataatsimoortikannerlugit arsaqatigiitsittarsinnaagaanni VM qassi. Immaqa VM tamaasa annguffigisarsinnaassagaluarpaat. Pikkoreqaat teknikkerittaqaaq unamminermi amigaateqaannaramik. GSS kukkuluttullattaavoq. Sungiusaasuata takunngitsuusaarnavianngilaa. Ila, immaqa Johannes time outingilissaaq. Piumasaqartoq qanorluunniit siuaqqatigigaluarpat unamminerup iluani arlaannik anguniakkanik siunertaqartuaannarpoq Johannes Groth GSS-ermiut sungiusaasuat. Ukioqaat sungiusaasuunnaaraluareerluni ukioq sungiusaasunngoqqittoq. Tassa sungiusaasuunik immaqa iperavissinnaasimanngilaa inuuneranut meeraallunilu håndbold silarsuaaniilernikuugami nammineq siullermik arsartartut. Aamma qimakkuminaattarami taanna, iligiittut anersaaq misiginikuugaanni paasinartorujussuusarpoq uteqqiaffigineqartarnera. GSS arsartuminni paarlaapput, aatsaat una takuara nummer 15, Laura Dahl Pedersen, ippassaanikkunni baanimi peqataanikuunngilaq. Aamma iligiit assersuinermi inissilluariartoramik. Taamaappoq. Minutserpaaluit GSS isertitsiniarnerani akornuserluaqattaarpaat, tulleriiaaginnavinnik kisaatsitsileraluartut unikaallatsittorujuugaat. Alluarpallaarpagaluarpoq ilaa soorlu. Aap. Aajuna. En, en, to, to, tre, fire. Fem. Fem. Assa. Fem, fem bombs. Sassia. Nivi Petersen. Straffemik marlorareerpoq. Tamatumuuna. Pingajussaa aamma iluatsillugu. Aja Silassen isertinneqaqqissimavoq Iligiit nummer 14. Aamma taamatut ukioqarluni ilaarusuikkaanni, arsarusuikkaanni, anniaatit puigorneqartoortaramik. Arnannguaq. Arnannguaq, au, kusanavissumik. Isertitseriarfia taama ilisarisimaqaa. Ilaa, kusanavimmi tunitikkaluarpoq. Arnannguaq tassa aamma ukiorpassuarni GSS-imi arsaqataasarnikuuvoq siornalu. Siorna, ilaa, naggataarami. Aap. Ukioq naallugu sungiusaqataanikuuvoq. Team time out, Iligiinninngaanniit piumasarineqarpoq. Siullermik forsvarimi aggressiviunerulaarsinnaavoq qeqqani, taanna iluatsilaartariaqarparput. Najaja akikitsuararsuarmik målernera peqqissanngilaq. Taavalu illuatungaani Florikanna ikiuna matunissaa taanna siullertut. Forsvari aaqqitassaminnguit annikitsuit aaqqipallappagut massakkut ilaa. Angribimi isertussat isissapput. Stenholt ilaa. Isertitassagut, isertitassavagut, angummatissaagut taava, angoqqissavagut. Sapinngilagut. Ilaa. Paarsagut paarsarinnassagut. Floyd, taakkua sakkuiniarsarisussaavaa, qeqqaq matoqqassaaq tassa. Najaja akikitsuararsuarmik iseqqissanngilaq. Pissanganarpoq. Malinneqassanersut uku piumasarisaasut. Suu aamma assersuinermi imatut annerusumik allanngortitassaqanngillat iluatsikkiartormat. Assersuinerat. Ukua, aap ilumoorpoq Erik Jensenip eqqaasaa isertitseriarnissamut periarfissat taakku apuuttariaqarput. Aamma immaqa uani nassuiaatissap ilagisinnaavaa Arnannguaq Stenholt assammik arsartartutut ilaa unikaallaqqanikuulluni. Aappi. Imaattoq. Tassami ukiorsuanaallu imatut peqataanikuunani. Tanja iluatsingajaavippa? Ja, tassa qanorluunniit arsartarnikuugaluaraanni ukiunaallugu peqataasimanngikkaanni soorunami aamma toppiunerpaalluni isertoqarsinnaaneq ajorpoq. Una eqqartugaat qeqqa matunerullugu isuanut, isuaninngaanneersut isertitseriartittarnissaat, GSS isuaniittugipput aamma. Taamaakkaluartorlu aamma Iligiit målimiittuat Maaja isuaninngaanneertut tigooqqaallaqqittorujussuulluni. Nivi Petersen aportaammat Iligiit arsamik aallartissanngortinneqarput. Assersuinertik iluatsippaat. Arsaq qannaagaluarlugu inissipallakkamik GSS taamaasillutik kukkuluttortippaat. Kukkunerit arlaqaalupput. GSS tungaaninngaanniit minut 15-it siulliit iluanni. Tanja. Nivimut. Sivikinaamikku. Suu. Tunioraannertik suli periarfissannguinngitsoq. Aamma kukkuluttoqqipput team timeouternissaat soorlu ilimanarsingajalersinnaasoq. Ila. Kukkunerit amerlapput immaqa aamma Johannes Kreutzip nalilernerani amerlavallaarlutik. Tassa sila taava avaqqunniarnerusariaqarpaat GSS-ip qeqqani assersuisui ukua tassani nukittusuaannarput. Taamaappoq. Ikiuna Hougaard ajunngivissumik periarfissarsigaluarpoq arsaq tigulluannginnamiuk. Iligiit immaqa aamma isertitsiniarnermini Tanja Christiansen uani saamerlermut inississinnaavaa. Taava silataaninngaanniit misiliisaqattaarlutik GSS-ermiut assersuisui anillatsinniarsarisinnaavaat. Taava aatsaat taamaasigunik periarfissat akulloqqussinissamut allissapput. Massakkut tulaqqallutik utaqqilluaannaqattaarput. Minutserpaaluit isertitsinngereersut. Ivana Inissaqangaatsiaqaluni. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Kisianni aamma minutserpassuanngorpaat Iligiit isertitsinatik. Aja. Nivilu målimi inissilluaqqavoq. Ikioqatigiilluartaramik assersuisut suut tungaa paarissaneraat. Ja, taamaappoq. Sasha Sheep mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Anni Heilmann isertitani siulleq isertillugu GSS quleraartippaa. Tassa GSS isertitai amerlanerit sukkasuumik tassami saassussinermik isertitaapput. Taava pingaaruteqarpoq Iligiit arsaq annaagaangamikku utipalluttarnissaq, inissipallunnissaq, piariipallunnissarlu. Assersuisunut qaninnermik. Suu. Ungasinnerulaarlugu pissittuuguni misilillugulu periarfissaq anginerussagaluarpoq. Qanilluallaartoortaramik. Ukua qeqqani assersuisut inissisimalluartut nalaatigooqattaaramik. Aamma isumaqatigiissutaat inissilluareersimarpasikkamik. Ai. Kiap suat tungaa tigussaneraa. Ja. Soorlu assersuisut talerpiata tungaa assissappassuk taava Nivi Flyve målimiittuusup saamiata tungaa piareersimaffigilluaannassallugu. Taamatut isumaqatigiissutit inissisimangajuttaramik. Nivimut ajornarpallaanngilaq assissallugu isertikkiarneqartoq. Iligiit immaqa sivisunerulaannguamik arsaq ingerlatissinnaagaluarpaat. periarfissat taava anginerit takkutissagaluarput. Kisianni aamma uku assersuisut GSS-ip assersuisui taamatut inissikkaangamik aamma imaasiallaannaq qaangigassaajunnaartaramik. Målimiittumini Iligiit taarsiisimapput. Andrea piareersimalluartarami. Ai, takunngitsoorpaa Ivana periarfissaqaruttortoq. Minutsit qulit sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Målerpassuunngillat, unamminermi siullermi sanilliutissagaanni GSS målerparujussuarnik kisaatsitsivoq K-33-mut unamminerminni. Immaqa aamma tassani nassuiaatissap ilagisinnaavaa K-33 arsartui pissangaqimmat. Suu. Tassani unamminermi sungiusaasuata oqarnera nassuiaataa malissagutsigu team timeout GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Johannes Dam qanoq oqassanerpoq. JP, du kommer ind på højre bak, Anja får en pause. Eller, yes. Prøv her. Biil aurassagut, sapinngisamik tre akornanni toqqaannaq. Ila. Misililaat aatsaat iluatsittunut nalunngilara kisianni toqqaannaq tre nalaanut. Iluatsinngippat utertissinnaavat højre bakkimi. Okay? Højre bakkimi uterpat taava nakkartissinnaagami. Utaqqiisaa utersimassaatit. Aa, okay. Aa, tre toqqaannaq. Qeqqata nalaanut. Aa. Ajunngilaq tassa taamatut. Aa. Det er god tempo. Taava isumaqarpunga pissusissamisoortoq oqarluni. Hvad hedder det? Tekniske niveau, den skal altså lige højere op. Ila. Op. Tassa ilimagereerparput ila. Taannaqami ilimagalugu. Kukkunerit Johannes Kreutzip pisianngitsuusaaginnarnavianngilai. Johannes aamma assut pikkoriffigisarpaa siunnersuilluni imatut, imannak ilioruit, imannak periarfissamik takkuttoqanngippat periarfissaq tullia unaassooq. Iluarunarpoq aamma toqqissisimanarluni arsartuulluni taamaattumik sungiusaasoqarluni. Ai. Titarneq qaangerlugu nikorfasoqarmat GSS strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Taanna nalaatsornikkut pigaluarpoq. System taanna ateqarpoq pa salloqi. Tassa. Nivi pingasoriarluni strafferluni isertitsereerpoq. Aammalumi qularnaatsumik isertippaa. Tallimassaanik isertitsilluni GSS aqqanileраартиppaa. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Minutserparujussuanngorput tallimassaat isertitsinermi kingorna Akuleriit isertitsineranniit. Ja. Arsamik tigumminnittarnera aamma sivikikkami arsaq ingerlatilaariarlugu GSS-ikkut assersuinera imaassinnaagami appaallattut ila utaqqikatalaarlutik imaluunniit utaqqikatallutik, silavalaartut. Taava taamaasilluni immaqa periarfissaq takkussinnaagaluarami. Utaqqimaalaarneq arsaq sulisillugu, arsartut inimut arsaqarnatik nikeralaarsinnaasuugunik, periarfissaq takkutissagunnarsigaluarpoq. Aila, Aili nukeqarpaseruttortoq Tanja unitsilluarpaa aamma. Immannguarooq. Aap. Akornusersuarluilluarnermikkut tunniuteriakkat toqaarsivallaannginnissaat Akuleriit Aatsaaginnaq angugaat. Aamma taava una maannakkut misilippaat avalassimasut arfineq-marlunngorlugit. Misilisariaqaramimmi. Taama. Arsaq minutserparujussuit aamma minutsit qulit sinnerpaat isertitsinatik Iligiit. Kisianni aamma isumaqatigiissutaareersimasariaqarpoq. Taava kina aniartupallassava? Kina måleriassava sukkut, ila? Suu. Aviaja Heilmann aamma ullugissaaraangami assiilluaqattaartarpoq. Straffertussaassuup Nivi. Takussavarput nammineq orlummat taava alla straffertussanngortinneqassanersoq. Unamminermi naligiiffiusorujussuarmi tamanna eqqarsarnartoqarsinnaavoq. Unali unammineq maannamut naligiiffiuallaanngimmat taamaasitiinnarallarpaa, taama qiviaqqaarpoq sungiusaasup tungaanut. Aija, uuminaruna målmandiulluni. Suu, avalassimariarmat angitigisoq kusanavimmik qulaallugu isertippaa. Misileqqippaat målinittuusoq anisikkallarlugu. GSS-ikkut aamma una qeqqaniittoriligartik nummer 15 malunnarpoq akunnattuulaaqattaartut. Suli sungiutivissimanngilaat. Ja, taamaappasippoq. Aamma Anti Tannerup killingani iserpoq Karoline Fischer. Immaqa aalisarniarpoq. Ila. Ivaanami naleqqiullugu mikisuaraarakasiuk taamaakkaluartoq ala. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Screenerilluarpoq tassami assersuisunut asseeriarluni. Imminut periarfissingajaavippoq. Sunamita tunioraateriaaseq misilinniarpaat. Ai. Assorappallaarpoq Ulla Kleist. Minutsit sisamat sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. GSS-ikkut ullumikkut ulloq kukkuffittut immaqa toqqarsimavaa, kukkusaqattaarput suli assut. Kisianni una tassa aamma unammersuarnerup ingerlanerani ulloqarnartarsinnaasoq iluatsiffeqarpiarnani. Nukipparujorujorujussuit atoqattaarpaa Akulloq. Saneqqussiniaqattaarlutik GSS-ermiut assersuisui. Ja, nukittup kisianni una nummer 11 nalaatigut imaattoqattaarsinnaagaluarpoq aamma. Ikiuna Hougaard, minutserpassuit isertitsinngereerlutik. Iligiinni isertitsivoq. Aili Pedersen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Sakkortujaarsuugami. Uaniuna oqaleruttorlunga, Iligiinni, GSS-ini uani nummer 11 assersuisoq. Mikerpasippoq oqitsuaraarpasilluni arnannguamik naleqqiullugu. Atorluarsinnaagaluarpaa uani silataaniit arnannguaq screeneriteriarlugu. Imminut inissamut pinngikkaanni arnannguamik arsaq tunniullugu. Nå, kisianni massakkut anillappoq, 11. Sassanisin sinnerulluni. Ja. Inissilluaqalu. Ui, inissilluaqalu. Arraa, overtrådtilaalaalaala. Arnannguaq. Piariivissimanngimmat. Suu. Tuneqarnissaminut. Aajuna arsaq Aviaja Heilmannip attoqqissakkaluarpaa. Kisianni aamma ikiuna taakanngaanniit isertitseriaraangama sakkukinneq ajorami. Pikkoriffigivaa assut. Aili. Målimiittorli Maajap inissisimalluarpoq. Eqqissillutik minutsit marluinnaattut kingulliit atorluarlugit utaqqilluarlutik pisinnaagunik måli arfineq-marluusut suli ilaqqilaarsinnaavaat. Taamatut titarneq killinganut tunniunniassagunikku, pinngitsuuinnatik assersuisunut tiguaqqaartariaqarput, assersuisut aggerteqqaarlugit. Titarneq qaangerlugu tummannguatsiarunaraluarpoq ajaajamik assiisoq. Aajuna. Ulla Kleist. Sukkassutsip. Suu, suu. Tummaraluarpoq. Straffe. Tassa inuusuttut arnat nunanut allanut unammisartoqarnerat aamma aallartisarneqartussaavoq aappaagu 2023-mi. Nuna tamalaat unammisaqattaarnerani peqataajartornissaanut periarfissinneqarnikuugamik. Nukaaka P. Lyberth isertitsivoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Tassa silataani paarlaatipallulaaqattaarami krydsiminnilaaramik inissanipput. Taamaasioqattaartuugunik tassa iluatseqattaarsinnaassagaluarpaa. Inissisimaffimminni iligiit uninngasarnermik taamaakkami periarfissat takkutut amerlavallaanngillat. Immikkoortut aappaanni taamatut misileraanerussasut. Ulla Kleist. Najaajap Ullamut adressilereeramiuk talerpiata tungaanut nikiallassimasuugunik putorujussuugaluarpoq qeqqani. Takunngitsoorunaramiuk. Uu. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummarmat. GSS frikastertinneqangajavippoq. Kisiannili minutsit 30 siulliit ingerlareerput. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.